Il primo motone è quello lì Forza ragazzi! Guardate quelli sono in gita, guardate una구va Stanno ballando il valz, adesso glielo metto Stanno girando su se stai Pa-pa-ra-pa-pa Insieme Pa-pa-pa-pa-pa-pa-ra-pa Pa-pa-ra-pa-pa Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa Adesso limonate Let's do it, let's do it Let's do it, let's do it Dai ragazzi, datemi un bezzino che fa caldo